My country people, I greet una specially, specially. How una dey and how una body for inside cloth? I believe say body dey kick well well. I love una like no one else. Tori wey I bring come una domot this time na about Mohbad. I remember Mohbad, the singer wey be don pass on, wey till today they never bury am, unto say they dey wait for autopsy test make e comot come. The today tori na about Mohbad, Mohbad papa, Mohbad son, and Mohbad wife. Make una relax, the tori go sweet scatter. Okay, I remember few days back, Mohbad papa don come talk say no be Naira Marley kill him son. Say the person wey kill him son bin dey the same house with him son that night. Say no be Naira Marley o. Make nobody call Naira Marley again. Na Naira Marley hate say na him get Mohbad son. Say no be Mohbad son be that. Now everybody, including the government and industry, don beg Mohbad wife make she go run DNA test, make insult no for come to her again. Even if she no get money, say people don dey ready to contribute money give her, make she go run the DNA test so that people go know where dem stand for, whether this pikin na Mohbad friend get or na Mohbad himself. The woman don drag, e don drag, e don drag, e don drag, e don drag. Now people don dey ask question, "Madam, you, wetin dey happen? If truly you say this pikin na Mohbad get, why people go tell you say they go contribute money give you make you carry go do DNA test? You see say you no go wan go. Wetin be the problem? Why you no wan share with us?" The wife, till today, she no wan, the wife no wan respond. So Mohbad papa now don come talk say him be dey wait make DNA test for him grandson comot come. Say him go mention person wey kill him son. Him dey drag ear join, say make nobody disturb Naira Marley and him team again. Say no be dem kill him son. I no know whether na the wife wey him go come mention o, me I no know. But the good tori now be say DNA test don come out. All of us don pack chair, sit down, dey wait make dem announce am, make we know who get the baby. So you too, follow stay alert, wait, because as soon as dem drop person wey get Mohbad son, me sef go carry am come meet you. But e for dey very bad say no be Mohbad get that pikin, that for be double loss. You die again, you come die again. No for make sense. My country people, let's keep our fingers across. As soon as they announce the result from court, me sef go carry am come give una 100%. I no fit fail una. Una be my people, and I love una scatter. Gracias.